aqkaq-eu tsawrtsuif garkawv narhaq nga arlawq. Jov jov-aer jav-eu, aqdzer dzer jav-eu laer heujeq yawlawr tsuif zaqdeuq beu gardanr tsoeq-a yawfmaf gharduq. Nar heu mirnae heu narhaq-eu mirnae za-aer khofnaeq nga arlawq. Tsawrtsuif garkawv teu nar-aq jov jov-aer jav nga nar haeq laer jav nga haeq. Heujeq ngar tiq hmq sar-aer tiq hmq guilar ma de. Aqjox-aer jav nga nar-aq, tiq nar-aq, mq hawr nae mirtsaq-eu tsuif laer jav nga. Aernar mq hawr nae mirtsaq-eu tsuif laer nar, heu nar-aq garhu lawr tsuif-ir ghae ngae-aq lawr. Tiqdzawr-iq maqngaeq-eu hmq-eu dawq laer aer nmr, yawqha-anr maqtaeq maqtsar lar nar-aq lawr. Hawr nae heu-aq gui-eu dawq jir ni maqngeur-a arlawq. Irkanr dzawr ngae khawf maqgui. Hmq-a heu nar dawq heudeuq nar de. Heudeuq nar-aq heulof-aer jav nga. Mq hawr nae mirtsaq-eu tsuif laer ngar aerlar ma. Mq hawr nae mirtsaq-eu tsuif aqjox nga laer de. Mq laer, mqdaef laer, mirdaef laer, daeflaeq laer, daefmanr laer, shirdi laer, teuqleuq laer, nyaejanr laer, lovjaq daef laer haeq heulof nga. Heu nar mq hawr nae mirtsaq-eu tsuif laer nga. Heu nar gui-eu dawq maqngeur. Aqdui ha khawf maqgui-a heu-aq lawr. Lawrkiq aqdui-awq maqgui. Arlawq maqgui-a, lawrkiq-aq maqgui-a de. Aernar teumirnae heulof-aer jav nga. Aernar naqba nyiq tiq hmq nar-aq aqjeq par jav nga nar-aq, aqkaq tsawrtsuif teu haeq laer jav nga. Naeftsuif laer jav nga, naeftsuif. Aernar naeftsuif heu khawfni aqdui ha maqgui-a, heu-awq maqgui-a de. Aqdui ha aqpoeq lawr-eu jataer dov lawr tsuif yadeuq maqgui-a, heu jir maqgui-a. Aerkhawfni heulof-aer jav, jav nar heulof-aer jav de. Naeftsuif nar-aq jov nga laer nar haeq laer nga haeq. Mqmaq laer-euq, mqghanr laer, ghanrnaeq laer, naeqyawq laer, zawqzeu laer, zeutor laer, torma mazawr, zawrdaef laer, daefbae baesmr smrmir or laer nga. Heu nar-aq, aqdui ha khawf maqgui-a. Aerkhawfni heulof jav nga heulof-aer. Aernar teumirnae heugar tsuif aqjox jov-aer jav-eu, aernar aqjox-aer jav nga laer narhaq mirnae lawr. Haer teumirnae aernaeq lar-eu jeq pyeuf ma de. Aernar teumirnae, aernar haeq heulof heu taef-aer maqngeurni, heu nar-aq, naeftsuif heu nar-aq aqdui ha khawf maqgui-a. Aernar aqcawq boermawf pirma nyirpaq deuq heu naef tor tor ngae, yawqha naef tor tor ngae heu ngae, tor anr heu ngae zmq-eu maqsiq laer maqngeur nmr. Heu khawf aqdui ha lawrkiq deuq maqgui nga. Aernar teumirnae, haeq-eu gar aqjox-aer par jav-eu nga nar, naqba smr nar tsawrtsuif teu aqjox jav nga nar haeq laer khawf par jav. Daqo uirlanq-eu tsuif laer khawf par jav nga. Daqo uirlanq-eu tsuif laer khawfni jav nga de. Aernar teumirnae daqo uirlanq-eu tsuif nar aqjox-aer nga aernar, daqo laer, uirlanq laer, lanqgaq laer, gaqdor laer, dormaw laer, mawgaq laer, gaqsmr laer, smrmir or laer nga. Heu nar daqo uirlanq-eu tsuif nga de. Heu nar daqo uirlanq-eu tsuif aqkaq tsawrtsuif aqjox jov-aer jav laer narhaq mirnae aerlar ma de. Nar teumirnae, aernar aqdui ha nymq-mr zmq-eu, aernar aqdui ha nymq-mr zmq-eu aqdui ha aqkaq-eu tsuif, zaqmiqzaq, aqdui ha nymq-mr daefluf-eu tsuif, nymq-mr yufluf-eu tsuif nar, aqgeu nga aernar haeq heu nga haeq. Smrmir or nae yagui ka nga. Arlawq smrmir or, smrmir or nae lafov paw heudeuq zmq mae. Smrmir or laer or toeqloer toeqloer ju laer ju mawf-eu zaer laer mawf zaer cav laer cav tiqsiq laer tiqsiq lir laer lir poq bae, poq bae or laer or nyoq zaq nyoq ya tsawr tsawr mawf oer mawf oer dzoeq dzoeq tanqpanq laer haeq. Dzoeq tanqpanq-anr nae nar tanqpanq manr laer, tanqpanq coer laer, tanqpanq ju laer, tanqpanq mof laer ghawqmyani irpaf lawq. Aernar teumirnae aqdui ha aqkaqzaq nar-aq myaqmyaq nar-aq, tanqpanq manr, tanqpanq manr nae-euq heulof oeka lef nga. Aernar heumirnae heudeuq nar-aq aqdui ha aqkaqzaq nymq-mr yufluf-eu nga. Aerkhawf heugar ngaq nae aer dzeur ya laftav paw heudeuq nar-aq, aqkaq tsawrtsuif heudeuq nar-aq, gui khawf maqgui-a, arlawq maqgui nga. Maqngaeq maqtmr hmq-eu dawq laer khawf aer mae, aqyawfmaf lawrkiq deuq lawr. Nar teumirnae heugar heudeuq nar haeq heulof jav nga laer aernaeq lar-euq jeq pyeuf ma de. Nar heumirnae narhaq-eu mirnae ya aer khof nga lawr. Maqngeur lawnmr ngaq-aer lawnmr ngawr heulof ghae-eu garkawv heu lawnmr maqaer mawf nya. Aqjeq mirnae nar ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv maeq le. Aernar heumirnae ngar Yeqsur-anr jan le. Heu nar Jarlif lafkhoer nar, di-eu maqbaw-eu tsuif gui-eu gardanr maqtsoeq-eu dawq laer sawr taq Jarlif lafkhoer de. Nar teumirnae, heu nar lawrkiq yadeuq gharduq lawnmr-eu gardanr tsoeq nga. Aerkhawf ni aqyawfmaf lawr maqsiq nya mirnae lawr, Yeqsur-anr maqsiq nya mirnae heudeuq zmq-eu mirnae aqyawfmaf gharduq nar gardanr tsoeq nga de. Heumirnae narhaq mirnae aerkhof lar jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bif luf de. Heumyavni taef ngar, ngaq jir heulof siqnya taef mya. Nar teumirnae ngar siqnya lof-aer aerkhof naeq jeq pyeuf ma. Har narhaq gar de. Aqsurghaq jeq siqnya mawf khawf narhaq lar nya mae. Ngar har ghaenya lof-aer aerkhof naeq ma de. Har siqnya-eu jeq Miqyaer guiqlanq bif luf.